Kerdan Iisus mjöst opinzi järvin randal. Ymbrihianes kogosihe muga ei rahvast, mishihianeli pidimianda vienehise. Hän istui vienehes järvil, ikaik rahvas oli randal. Hän opinsi heit osuites tarinuil eihi asioihi. Ninga hän heit opinsi. Kuulgat, mis läksi semendamha. Ikons hän semensi, tegihe muga, miše eraset semnet langsiba teverhe, ilindu tuliba isioiba juvet. Eraset semnet langsiba kivi maha, kus semnile oli vähä mat. Nene semnet teravas läksiba orahaisile, sikškuma ei olint syvä. No kons päiväini paštaškansi orahaiset väntuiba, ikunil ei olant juurit net kuivihtuiba. Eraset semnet langsiba ogahheiniden keskhe, ogahhein kasvoi i täpsi orahaiseit, i viljat ei kasvantki. No eraset semnet langsiba hyvähä maha, net läksiba orahaisile, kasvoiba i anduiba hyvän viljan. Eras andui 30 juvet, eras 60, eras 100 juvet. I hän sanoi, kenel oma korvat kulda, ka se kulgaha. Kons Iisus jäi itsensä ympäri olijoidenkin, i 12 opinikankin, he kysyivät hänestä nietsen osuutestarinan pohja. Hän sanoi heille, teille on antu tietää Jumalan valtkundan peitäisiät. No toisille irtpuolisille kaik tulip vaisha osuutestarinoiden kalt. Muga mišahio ičize silmil katsuba i ei nähkoi, ičize korvil kuliba i ei elgikoi, akuhio keraudežihe Jumalaha, siluhio piazuižiba grehkišpei. Sit Iisus sanoi, kutio et voigoi elgita netsida osuutes tarinat, kakut voit elgita toižit osuutes tarinoit. Semendai semendap sanan. Semen, kudamp oli semitut teverhe, omneniden mehden polhe, kudambat kuliba sanan. No sitžo soton tulip, i tembai dapsen, mi oli semitut heiden sydäimihe. Mugažo semendus kivi maha omaneni miehet, kudambat kuliba sanan, i ihastusanke kerdalas otabasen. No heil ei oli juurit, he uskoba vaishe lyhydan aigan, kons tulip ahtistus vai kiuksan sanan tagut, ka he sitžo hylgedaba netsan sanan. Semen, kudamp oli semitut ogahhendin keskhe, znamoi čep nenit mehit, kudambat kuliba sanan. No netse sana ei to viljat, sikšmiši netsen elon holit, himo olda elokahan, i toižet himot mianaba heiden sydäimihe, i täptaba netsen sanan. No semendus hyvähä maha, znamoi čep nenit mehit, kudambat kuliba sanan i otabasen sydäimihe. He toba satust, eras 30, eras 60, eras 100 kertha enamba. Iisus sanoi, toda se klampsen teaht kodihe,
Mishipanda se astian alli vai magadusien alli. Se pandas lampan pidimihe, mishiniaguiже. Ведь эйоли немида пейтолишт, ми эй тулиже сильбнягубали. Эйвой немида пейта, миши сидя никонс эйвой женягиштада. Кенел ома корват кулда, касе кулгаха. Ихян сану хейле, хомайкат мидя кулет, мичел мярил тё мяричет, силтейлики мяриташкатас, давил пялпяки пандас тейли, кундлиёли. Кенел ом сили антас, но кенел эйоли сил оттас секи мидяхянел ом. Иисус саной. Мугайнё ом юмолан валткунд, мес семен дап семнен маха. Хян магадап иол и хераштук, кайкин той жил пяевел. А семен мянап орахай жили и казвап, хян эти да кут. Ма ичи топ сатуст, эзмекс сейкхен, сит тяхкан, сит тяудет ювет тяхкас. И пигай, консвиль ом кюпс, хян ойгиндап сирпин, сик шкурах мижен айк ом тулну. Вел Иисус сануй, мин карчине юмалан валкунд ом, мичел озуте старинал войжи озута да сидя. Сеом кути горчицан семен, конс горчицан семен семета смаха, сеом хеном кайки той же темнит мирус. Но сен таймен либуп маспей и казвап суримбакс кайки той жить, медялин мал казвап. Силу мамугой же цурит оксат, мишетайвхан линду твой батехта и чизепезат, нидин оксиден кувахай жихе. И хян санали рахвахали юмалан санат, эйл мугой жил, озуйте старинуйл, севердан, мивердан хё войба кунделта. Узуйте старинуйта хян эй пагижент хейле, но ичизе опиникойле, хян невой кайкин кескнизой. Сен пяевян эхтал, Иисус сануй опиникойле, нюгуть ляхткам той же лирандале. Опиник от пясти барахвахан, и иштуйхе венехезе, кус иштуйо Иисус. Той житки венехит ляг сихянанке. Юхтнегой либуй сур тулли, и лайнхет лёйхи юличи венехен лайдойш, и венех заводи тяут-то сведал. Но Иисус магази венехен перас пёлус пян ал. Опиник от хера, что тебя хяндаст, и сануйба. Опиндей, эдык холду сиш мишеме уптам. Силуй хян либуй, кельди туллит и кяски ярвели. Тюништу, тули хиллякс. Тули тюништой, теги хилуяс тюнь. Иисус сануй хейле, микштё муга варайдат, куттейл эула ускундат, силу хё пёльгастуйба вёлки энамбан, и кюзали ба той не тошт.
kenak nietsimies om. Tulli ilainhit ki kundliba hjandast.